Why? Chipping la bit a bit, chipping la lick a lick, chipping la bit a bit, and now the young about y'all at the buy at your quail, the jungle to meet the good yard in your book and Yente kwandang kubay nom lao bay. you'll be watching what doll. Yente kwandang kubay nom lao bay. Why? Chipping la bit a bit, chipping la lick a lick. Chipping la bit a bit and now the young about y'all at the buy at your quail, the jungle to meet the good yard in your book and Yente kwandang kubay nom lao bay. you'll be watching what doll. Yente kwandang kubay nom lao bay. Kia walking young at your loom, kia yard. Yente kwandang kubay nom lao bay. Quite did quite today and loy. Yente kwandang kubay nom lao bay. Dalkan young betul. Yente kwandang kubay nom lao bay. Rinje kwandang. Rinje kwandang kubuku nom lao bay at randang bubenti baby loy to jan walk. Te joga juara no madarin kwa. Kabugo tiamo be atiam tuni kitre lontan ne kem kater. Pal quarter bay kuting kwa kiror. Atot ku go ku tui ku dugwa ye panto. Pal quarter bay kuting kwa kiror. Atot ku go ku tui ku dugwa ye panto. Adun bu ben ku chuku anyin beli ku wajit kabu wathul tuk tuk. Adun cheben ku chuku anyin be liep ku wajit ka bu wata tuk tuk. Mangar wajal wedet. Ache ka chat kaner. Inyal ka bi ping kabu ku tiamu aya. Tul chem ka tul chui ka bu ku tiamu aya. Dugurut berge tinang weta mat kwari. Rin ke jeng ache wa ber kony. Dugurut berge tinang weta mat kwari. Rin ke jeng ache wa ber kony. Tone banyi chapa chir tone banyi jeju aya. Neka wani den ka ngar tinim. Neka ya god ka ngar tinim. Du quarter bega chapa ma pa cha jang tuj ku ton biliu ku ma dir lu. Atere kina tiwit bai. Du quarter bega yina toj ku go ku tui ku duk. Atere jura tiwit bai. Du ku tong bai be thor jal ku tora tong ror. Atere kina tiwit bai. Rinje buku ngay nen. Yente kwandang kubay nom lao bay. Chole di wachen wadol. Yente kwandang kubay nom lao bay. Kiye wakang yong achalum kiye ryoj. Yente kwandang kubay nom lao bay. Koi dit kwai tide en loy. Yente kwandang kubay nom lao bay. Dalkan yong betul. Yente kwandang kubay nom lao bay. K to the king. Men bay ke pandin gel.